con las uñas te puedo arañar. Cat, kiri, cat, cat, kiri, cat, cat. Corta las cámaras, córtala ya. Cat, cat, catarás. Cat, kiri, cat, cat, kiri, cat, cat. Cat, cat, catarás. Estaba actuando. ¿O era real? Hostia, cómo agota el comer. Toca siesta. 3 horas. Choco, chocolala, choco, chocote, chocola, chocote, chocolate. Estamos en la absoluta pobreza, ¿sí o no, Marino? Sí, señor. Piensa en nosotros, para nosotros en cambio sí es una plata muy importante, ¿sí o no, Marino? Sí, señor. Y decidió batirse en duelo con el mar. Wow, I'm so proud of you. Helicóptero, helicóptero. Para coger, para coger. Oye. Estamos en la absoluta pobreza, ¿sí o no, Marino? Sí, señor. Piensa en nosotros, para nosotros en cambio sí es una plata muy importante, ¿sí o no, Marino? Sí, señor. Me adoptó una Karen. Está loca, pero así son las Karen. A veces yo le araño en su mano. A su lado yo siempre ronroneo. Ama, mira lo que voy a hacer, ama. Ama, I no lo odio, ama. Pedro Pérez Pereira, pobre pintor portugués, pinta preciosos paisajes para poder partir para París. Oficio del padre, carpintero. De nombre, José. ¿Y la esposa? María. ¿Y el niño? Jesús. Estoy hecho ateo. ¿Por qué, señor? Ustedes vienen a un bautizo a pedir posada. Ya no más falta que la borra sea yo para que estemos aquí todos completos.